Ja znam kad me živci ulove. Meni je prekipilo, meni je gotovo. Gotovo mi je. Gotovo. Gangula, brate. Gotovo. Ja znam da mi je gotovo. Znam. Gangula, caje. Gledamo. Ti, viš kako je bre kriza? Što nas ne pustiš da gledam? Gospođo, napustite vi. Ja da napustim ovdje. Najgledanije jutro u Srbiji, Baš poštovani neću. gledalci. Dragane, Da pusti me, se vas sada molim. uključili. Gangula, Moj brate. gost je Molim te, gradonačelnik nemoj, Beograda, Aleksandar Šapić. Dobro jutro. На китарата, на слушалката, той ще свири, драги гости, само за